Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in, yooqo chi aatinak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, naqanaw naq lix k'anjel li Qaawa' Jesus moko kitawe' ta ru sa' lix kutankil ajwi' chaq li Qaawa' Jesus xb'aaneb' lix tenamit. Li k'a'aq re ru li k'aynaqeb' xb'aanunkil li tenamit a'an lix chaq'rab'eb' ut yalaq k'a' chik li k'a'ru neke'xpaab' eb' a'an, a'an li kimuquk chiruheb' re naq ink'a' te'ril li k'a' raj ru kiraj li Qaawa' Dios xk'utb'al chiruheb'. Ut jo'kan naq li k'aynaqeb' xb'aanunkil a'an chik li kik'anjelak choq' reheb' jo' jun ramleb' chiruheb' ut ink'a' ke'xtaw ru li tz'aqal paab'aal li wank raj chiruheb'. Naq li Qaawa' Jesus kik'ulunk sa' xyanqeb', ink'a' ke'ru chixnawb'al naq a'an pe' li xtz'aqlojik ru chixjunil eb' li eetalil li neke'xb'aanu chirix li mayejak, chixjunil li k'anjel li neke'xb'aanu sa' li rochoch li Qaawa' Dios. Ke'xtz'eqtaana b'an li Qaawa' Jesus, li jalam uuchinb'il sa' li xb'aanuhomeb' ut sa' li xpaab'aaleb', ut ke'xchap rib'eb' chi kaw rik'ineb' li yal jalam u ut ke'xtz'eqtaana li tz'aqal yaal. Li Ralal li Nimajwal Dios ak xk'ulunk raj cho'kanan sa' xyanqeb' ut a'aneb' ink'a' ke'ru xtawb'al ru, toj yookeb' b'an xpatz'b'al xkomon eb' li eetalil naq kiyehe'k reheb', Cheyot'aq leech'ool chejal leek'a'uxl, xb'aan naq li xnimajwal awa'b'ejihom li choxa tnach'oq chi kanan chaq. Ut a'aneb' ke'chaq'ok ab'an rik'in xpatz'b'al xkomon li sachb'ach'oolej. Li xk'anjel li Qaawa' Jesús kisuq'i jo' jun li xtichb'aleb' rib' sa' li xpaab'aal xb'aan naq a'aneb' yookeb' xpatz'b'al xkomoneb' li eetalil. A'aneb' ke'royb'eni naq li Mesías, li yeechi'inb'il chaq xb'aan li Qaawa' Yos, tixk'utb'esi raj li xwankilal ut tixk'ojob' raj li x'awab'ejihom sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Ab'anan, naqanaw naq li Qaawa' Jesús sa' li xb'een k'ulunik kik'ulunk re qakolb'al. Li Qaawa' Yos anaqwan narataweb' poyanam jo' laj Josué, jo' laj Kaleb, li tiikeb' chaq li xch'ool sa' li xpaab'aal ut yo'oneb' chi rab'inkil ut chi xpaab'ankil li Qaawa' Yos. Li Qaawa' ka'ajwi' naraj naq too'ab'inq chiru sa' chixjunil. Sa'eb' li junjunq reheb' li qa'iglees anaqwan, aajeleb' tz'aqal ru aj k'anjel li te'rataw elk ut xik chi xseraq'inkil li chaab'il esilal a'in reheb' li toj maji' neke'xnaw. Li qatzolb'al naxye naq maak'a' chik li chaab'il musiq'ej li neke'xra raj ru xtenq'ankileb' eb' li jun tesal chi xtawb'al li xkolb'aleb', chi xk'amb'al resilal li kolb'a ib' rik'ineb'. Ma tik maa'ani taasumenq li b'oqok a'in li na'ab'imank anaqwan ajwi' sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'? Sa' jun li hoonal li apóstol Pablo yo chi tijok ut kiril jun li moy u, chan li hu Hechos 16:9. Kiril naq wank jun li winq aj Macedonia, chan, li xaqxo yo chi xtz'aamankil chiru, Numen chaq Macedonia ut tenq'aho, chan re. A'in yal jun li moy u li kiril li apóstol Pablo ut moko wank ta aran Macedonia. Jo'kan naq kixye, Tooxik Macedonia. Kik'ute'k chiru xb'aan li Musiq'ej ut ke'koheb' Macedonia, ut aran Macedonia ke'xtaw naab'aleb' li qas qiitz'in li te'tz'okaaq rik'in li raatin li Qaawa' Yos, jo' ajwi' sa'eb' li qakutankil anaqwan. Jo'k'ihaleb' li neke'rataw rab'inkil jun raqalaq li raatin li Qaawa' Yos, ab'anan maak'a'eb' laj k'anjel li neke'rataw xik ut xwotzb'al li esil a'in. A'an a'an li qab'oqb'al anaqwan. Xik ut xtenq'ankileb' li jo'k'ihaleb' li tooruuq chi xtenq'ankileb'. Jo' naq ke'yalok chaq eb' li tenamit Israel najter rik'ineb' li xik' neke'ilok reheb', laa'o ajwi' anaqwan wank jun li wankilal li nokooyalok wi' sa' musiq'ej, a'aneb' li anum. Ab'anan naqak'ojob' li qach'ool rik'in li jun li ak xq'axok chi kanan sa' xb'eeneb', xb'aan naq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus laa'o ajwi' nokooruhank chi q'axok sa' xb'eeneb' anaqwan. Ut yo'oon wanko naq li Qaawa' sa' jun kutan tooxq'ajkamu ut tixk'e qe li na'ajej li naxyeechi'i qe sa' li raatin. Taqaraq li qatzolb'al rik'in jun li versículo a'in sa' na'leb'ak chirix li toj taak'ulmanq moqon, li jalam-uuchinb'il chaq rik'in laj Josué naq kixk'eheb' li na'ajej reheb' lix tenamit ut ke'ru chi hilank. Laa'o ajwi' yooko royb'eninkil jun ruchich'och' b'arwi' maak'a'aq rahilal, maak'a'aq chik li ink'a' us, naxye qe li hu Apocalipsis 21:4. Tixchaqihob'resi chixjunil li xya'aleb' ru ut ink'a' chik taawanq kamk, chi moko yaab'ak, chi moko japok e malaj rahilal, xb'aan naq li najter ruuchich'och' ak xnume'k. Laa'o yooko royb'eninkil li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus ut rik'in a'an li ak' na'ajej. Chiru li xamaan a'in xqatzol ajwi' naq laj Josué kiwulak chi xk'utb'al rik'in li xyu'am li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Dios. Ut chanru naq laa'o toowulaq chi xb'aanunkil a'an? Rik'in li paab'ank ut ab'ink. Li Qaawa' naxsik'eb' winq ut ixq li yo'onaqeb' chi ab'ink ut chi xpaab'ankil li xchaq'rab'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.